Dove siamo? Bravi, bravi. Bravi, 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 bravi. 2 punti. Li recuperiamo dopo. Stiamo facendo il terzo. L'ho trovato qua. Non so se ce l'ha a altro posto, sono andato qua a vedere. E sul gruppo non sta. Quindi siamo alla 11. Deve essere questo. Perché l'ho giocato. Però se c'era qualche responsabile della Questa? Questa era uno. Credo di sì. Va ben. Va ben, va ben. Però no ghe gera proprio da fare dele Ma xe giusto che te fasa vedere. Preparato quest'uomo, preparato. Ha studiato. Sì, sì. È un salotto, divano e cucina dietro. Io anche passo, guardo cos'è. È sempre guardare. È stata istintiva. Classifiche, le partite, come, quando. Va el primo, mejo el secondo, ga fato 26, 24. Marta.